Аицлабра «Ҳаиуеит аҵакы» аҭаны рҽаладырхәит 300-ҩык инареиҳаны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩцәа, аекономика аминистрра ахаҭарнакцәа, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, аспорт азҟаза Денис Царгәыш, ашәаҳәаҩ қәыԥш Валериа Адлеиԥҳа уҳәа убас ирацәаҩны. Иааԥхьаз асасцәа дыруаӡәкын Урыстәылатәи Афедерациа Аҳәынҭқарратә Дума адепутат, 2006 шықәсазы Олимпиатә чемпионра зауз Светлана Журова. Аԥсны агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩ Кан Ҭаниа иажәақәа рыла, акциа хықәкыс иамаз нанагӡеит. Еизгаз аԥара 250 000 мааҭ инарзынаԥшуа афонд «Ашана» ихырыԥхьаӡалеит. Аҟәа ақалақь аҿареи аспорти рызҵаарақәа рзы аилак ахаҭарнак Анри Адлеиба иҳәеит, ари аҩыза акциа есышықәса ишымҩаԥыргало атәы. Ҳгәыӷуеит ари аҩыза амарафон есышықәса ишымҩаԥысуа, избанзар, ҿар рзыҳәан уигьы бзиоуп, ажәларгьы рзыҳәан уигьы бзиоуп. Ҳаҭырла ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҿар ду ус адызбалаз, насгьы аволонтиорцәеи. Агәыҳалалратә еиҿкаара анагӡаратә директор Даур Барганџьиа иажәақәа рыла, рыпланқәа рҿы иҟоуп аусмҩаԥгатәқәа хԥа. Мы хотим провести несколько мероприятий, направленных на поддержание абхазского языка. Первая акция планируется в начале сентября. Переиздание книги, одной из произведений Алыксы Гогуа на абхазском языке. Помимо этого мероприятия планируется ещё создание переводчика абхазо-русского и русско-абхазского на айфоны. Также мы хотим уделить внимание одной из наших общеобразовательных школ и подарить 10-й школе лингафонный кабинет, направленный как раз-таки на изучение абхазского языка. И это поможет тем детям, у которых не очень получается изучать язык в плане фонетики, звуковой речи. Акциа «Ҳаиуеит аҵакы» аҭаны аиҿкааҩцәа агәыӷра рымоуп есышықәса зҽалазырхәуа рхыԥхьаӡара иазҳалап ҳәа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.